Naaiv ceix yie nduov box dien fai? Ninh mbuo aengx jaa jouh aqv. Ninh mbuo aengx jaa jouh, mv gaengh daaih duqv oc. Mv gaengh yietc duqv oc. Ov, kaaix muoz-doic kaaix yie wuov bung nor nduov, 11 hlaax 12 hlaax yie mbuo dongh siou ndoih aqv. Naaiv nduov mienh muoz ndoih siqv nduov ndeic naaiv. Qiex bang, qiex bang mienh nyei. Deix yietc tor, mv deix se mv gaengh muoqv, deix naaiv. Ih hnoi beiv yangh hnoi se muoqv. Ov, yie mbuo kaaix hitv kuaix daaih ih hnoi. Wuov, kaaix yie lorqc mienh hlang hnangv. Naaiv nduov, dorngx zorqv hlang nyanc. Kaaix muoz-doic mbiouv mbiouh nyanc hlang aqv. Kaaix muoz-doic aac, caux ninh mbuo nyanc hlang loh. Hnangv naaiv ninh mbuo gorngv naaiv, maaih i gox sai zuqc bieqc naaiv lomc gueix, gueix naaiv siang. Mbuo maaih i hmuangv se bieqc ndau mingh ndau nyueic deix i buonv mienh lomc maah. Mbuo mienh zoux ga'naaiv se zoux haaix nyungc ga'naaiv, maaih zoux haaix nyungc ga'naaiv. Zoux ga'naaiv naaic haaix nyungc ga'naaiv mv zoux oc. Ninh gorngv ninh mbuo se duqv gorngv se zoux ga'naaiv. Duqv taux zoux ga'naaiv hiuv nor, maiv haih daaih gorngv. Maaiz daaih zoux liuz wuov, maaiz zinh naaic jaax. Zoux daaih gox daaih zoux nyei loh. Hnangv nor mv gaax zengv tuc. Mbuo ga'laaic mv zoux se yie duqv nyei, mv zoux ih hnoi gox zoux mv duqv aqv.